chicos, bienvenidos a un nuevo video de Los Primos Aventureros. Y haremos otra fogata, pero con Aini. Hola. Bueno, yo consigo los cerillos. sí, ve por los cerillos y nosotros vamos a ir a conseguir Materiales. Vamos a conseguir materiales. Ayuden a conseguir materiales, Aini, porque ajá. Ayer no nos ayudaste, ya te todo feo, chamatita. Yo estoy feliz. ¿Y si echamos en la paloma muerta y la volvemos cenizas? Niños, voy a poner las cosas donde está quemado. Cartón. ¡Cuidado, Dani! Encontré basura. Encontré basura en el mismo lugar, ¿no? Sí. Sí. Miren, niños, para mover, por si algo está mal. Sí. Yo te tengo tanto. Yo encontré esto para moverlo por si se está quemando mal. Yo te Más tengo. Acá hay Más basura. cartón. Esto yo. Ay, no, mira. Acá Mire, esto. ¿Vas a hacer conmigo? Sí. ¡Yo tengo! Porque aún así es una basura. Las basuras aún queman. Por cierto, esto ya lo hicimos con el permiso de un adulto. Sí. Sí, nunca lo hagan sin permiso de adulto. ¿Sí? Ajá. Nunca. Yo los señalo. Pero ay, niños, tenemos algo. Es igual si debemos de utilizar con ayuda de una persona grande. O sea, porque pensaba que iba a comer Ajá, sí. Entonces, ¿quién coopera? Bueno, yo no tengo dinero. ¿Por qué? No, Quítale 5 pesos, nada más. 5 A ver, pesos. ¿cuánto Alexa le dio? No, 6 pesos, 6 pesos. 6 pesos. No le dieron nada, 6 pesos para comprar A ver, vamos. dos cajas y ya. Vamos. Anda, Te vas a comprar unos chicles. Tati, quita las bolsas. Las bolsas no. Pues las bolsas sí se tema. No, Aini, no las tires, las bolsas. Pero las bolsas nacionales vamos a ocupar porque nos pueden Útiles, nos pueden servir de ayuda para recoger la basura. Bueno, si nos queda. ¿A qué tienda fueron? Ya. Voy con ellos. Bueno, amiguitos, ¿qué hacen? Ay, Dios mío. ¿Pisaste de baja? Bueno, lo tapo. Mentirosos. No. Te nota. Ay, está bien. Nada. Yo la acompaño. Yo también. Bueno, lo ponemos así. Ya. Amiguitos. Por favor, Amiguitos. que lleguemos a los 20. Solo a los 20, porque si llegamos a los 20, mi papá los va a comprar 2 dulces de Estados Unidos a cada uno. O sea, por favor. Bueno, sí. 2 test, digo. Ay, sí, Bueno, no sé si 2 o test, pero son de Estados Unidos. ¿Ok? Bueno, chitos. Suscríbanse, díganle a sus Y, papás, a sus abuelos, a todos. A sus amigos igual. Amiguitos, hoy es tu cumpleaños de Bilotes. Dale regalo. Yo te doy manita. Feliz cumpleaños, Bilotes. Hoy es el cumpleaños de Bilotes. ¿Unidos? Amiguitos, no le hagan caso a ella, niña. Aunque aún no es su cumpleaños, no sé. Sí, Pero, amiguitos, les vamos a grabar la parte cuando vamos al circo de mi casa. ¿Así tu hijita? No, Ah, al circo de mi casa. Y pues, vamos a ver qué hay. El 6, cuando vengan los reyes. no. ¿Cómo están? ¿Sí? ¿Qué? ¿Te dieron?
Sí, me dieron. Se acabó pero lo guardé, Lo guardé. Para que no se... Miren, amiguitos, Yo lo- puedo hacer figuras con esto porque me lo encontré. A ver, préstamela. Ah, Amiguitos, vayan a ver otro video. Ya está vida en YouTube. Con mi prima de nata te desmayó. ¿Cuánto tuviste? 12. Ah, no, sí, 12. Ella tiene 12. préstamelo. Vaya bien. La fogata se debe de hacer igual con la ayuda de un adulto. No lo olviden. Y sí, amigos, nosotros le pedimos ayuda. Ya lo dijo. Ok. Bueno, chicos, aquí está toda la fogata para prenderla. Aquí está azul. Espero que no se vaya a usar otra vez. No creo, porque ahora no hace tanto... Ahí viene. Te apagó el ojo una. Perfecto. Así que hay que iniciar con la fogata. ¿Quién quiere grabar? Yo. Ay, mía, apareció en el video. Oh, yeah. Yeah. A ver, présteme. Ten, acá hay uno. Ah, sí. Fogata. Ay. Ay, ya se va a quemar todo. No, espérense, falta más papel, ¿no? Ahí te aviso. eso Prende no se va a primero quemar. el papel, menso. No, eso no se va a quemar. Prende primero el papel. Ajá. Si se quema. No, se va a quemar, pero así, mira, se va a hacer huequitos. Dame que me puede. Ah, sí. Ay, no, ¿por qué le soplas tanto? Ay. ¿Qué pasó, Inés? Ah, no, es que no puede estar tan cerca del fuego. Sí. Sóplale, pero lejos. Lejos de ahí. Ya estamos haciendo. ¿Y dónde está Azul? Sí, acá yo tengo cosas para pues agarrar. Mochis, 2 juntos, iba. 2 juntos, iba para 2 juntos, iba. Aléjate. No se explota muy poquito, porque ya no se está explotando. Ay, sí, Azul la vimos cuando Azul la yo se metió de nata y dale, la vimos Azul que se metió, ¿verdad? Ahí viene que ahí viene. Azul, Acá hay una botella. ven. Ay, ¿qué neta se explota? No se acerque tanto al fuego porque el humo. Ah, muy buena. Nos puede intoxicar, recuerden. El humo le fue. Sí, muy buena, tú, muy buena. Se está haciendo azul. Sí, hizo azul, sí, hizo Les azul. echó gel. ¿Dónde más le echaste? Acá, aquí por acá. Aquí, mira, aquí. Ay. Sí, préndele. Yo lo voy a mover, niña. Lo voy a mover. Pero si te vas a quemar. Le echaste a mí. Ahorita velo. Ya. WhatsApp. Recicla. Sí. Ahí te mató paño por papel. WhatsApp, Explotó algo. Explotó la Momos, eso, pura botella tilín. Cuidado con la puta. No sé, es una canción de Consiguen un mi... poquito de papel. Oh. Escándalo. van a romper. Yo soy negra. No se enciende. Vean, Escándalo. esto no se enciende, esto Va no a se ser rompe. negro. Muy poco papel. Yo lo puedo mover, niños. No. Pon la botella. Allá. Eso, tilín. Ah. Dame quinta de papel para que lo prenda. Hola.
quedando. No me da miedo. No puedo mover. Aviéntalo. Yo me quiero sentar en un lado. A ver, déjenme ver. Muchas gracias, pequeña Alexa. Muchas gracias ¿Por qué? por dejarme ver una hermosa fogata. Estoy aquí ayudando a la cocinera llamada. A ver, espera. Aquí hay otro cartón. Ay, pelotudo, ¿Se has acabado en una caja? No la encontré. Bueno, amiguitos, esto es todo por hoy. Adiós.